Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia nan lai manjawab salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawab, masuak sarugo je. Baitu. Itulah indahnya salam dalam Islam. Tiga kebahagiaan dunia akhirat, kalau ini kita jawab, tidak akan putus selama-lamanya. Pertama, dari orang yang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," didoakan kita selamat. Agama kita Islam, orangnya disebut Muslim, hidupnya selamat. Kama dicari tu? Ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Maka jangan ada kita yang tidak menjawab salam. Walaupun satu yang menjawab, sudah lepas hutang semuanya, tapi kalau kita jawab bersama, tiga yang diberikan Allah. Pertama salam, yang kedua rahmat, yang ketiga berkah. Sekarang, bapak-bapak alumni STM 1, SMKN Negeri Bukittinggi, Tarok, selama bapak sudah selesai sekolah, kemudian dapat, apa namonyo, iduik baadok, ganggam bauntuak, masiang-masiang awak di Jakarta ko, berbagai-bagai usaha. Yang bapak cari apa? Saya yakin sebagai orang Islam, selamat, rahmat, dan kalau kita sudah dicabut oleh Allah keselamatan, rahmat tidak ada lagi, berkah tidak ada lagi, itu samo jo ayam batalua dalam padi mati kelaparan, itiak baranang dalam aia, mati kehausan. Sebab materi yang tidak disyukuri akan membawa kesengsaraan. Materi yang disyukuri akan membawa kebahagiaan. Lai tadanga dek Apak tu? Nah, itunyo. Anak STM ndak baa diariak tu. Ya kan? Tadi ambo ndak pandai mambukak aia ko doh. Aianyo kupak sajo anak STM ko. Kuaik tangannyo. Ya, yang saya hormati orang tua kita yang lebih tua dari saya, beliau tamatan SMKN Bukittinggi tahun 65. Yo, Tuan. Ya, masih hidup. Ya. Ya. Tapi nanti mati juo. Ya kan? Yang saya hormati adik-adik ambo kamanakan yang menuntut ilmu dulu STM Bukittinggi, sekarang kita dapat berkumpul di gedung ini dalam rangka bersilaturahmi. Saya doakan usahanya lancar, hidup berumah tangga berkah, dan rezekinya bertambah. Kalau ado nan jadi pengusaha, tokonyo lah labiah dari 100, mudah-mudahan batambah 100 lai. Ya kan? Tapi capek sudahan musajik di STM. Jan sampilik kariang. Lai tahu ibu sampilik kariang? Ah, itu kecek urang Pariaman lah ambo tanyo, a ciri-ciri urang sampilik tu jo, ari ujan payuangnyo kapik. WE takaja ondanyo irik. Kok makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhirnyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Ha, tu. Ini bahayanya kalau, ha, ini. Gimana ini? Kalau ndak terdengar ke belakang, ya kan? Itu komunikasi kita ini ndak akan sampai. Ha. Ndak ada baterai ndak? Ini ndak ado baterai ko doh. Ndak ado baterai ko doh. Ah, tu lah eloknyo anak STM tu, Ustaz. Langsung jadi deh. Lah. Ya. Lah, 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 duduak lai, duduak lai. Halo? Halo? Tadanga ka lagang, Bu? Karena semua kita ini berasal dari Minangkabau, maka secara umum saya hormati sebagai niniak mamak. Nan dihormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan bapak-bapak nan sabagai niniak mamak, baiak di rantau maupun di kampuang, berhasil endaknya mendidik anak kamanakan. Amin. Nan ambo hormati ibu-ibu, ada mungkin yang terdiri dari bundo kanduang, golongannya ada dari ibu-ibu Aisyiyah Muhammadiyah. Mungkin ada yang wirid Yasin, ada yang BKMT, ada yang suaminya masih aktif jadi ASN, tu namanya ibu-ibu PKK. Ado lo ibu-ibu nan turun naiak janjang tetangga mambawa buku jo pena, tu kapalo julo-julo. Semuanya disebut bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek santiang ibuk batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda litak, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan bundo kanduang umua panjang, badan sehat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Pemuda nan angkatan muda, nan baru tamaik, ado ndak? Oh, lai. Lah, walaupun ndak ado, kito sabuikan jo. Ya kan? Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang. Baitu jo anak kami nan padusi, nan mudo, nan mantarjamahkan Al-Quran tadi, bara umua, Nak? Ah, 46 baru mudo. Nah, iya kan? Kutiko kalian ka lahia, Nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami gadangkan, nak ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? Ah, nan iyo. Co ibu ulang baliak nan den baco tu sajak tadi. Ndak ado pelajaran iko di STM lo. Ah, iko kalabihannyo kami di pesantren dulu, di Madrasah Islam Asriyah Sungai Baringin Panampuang, Kecamatan Ampek kami diaja sinan tari sewah, diaja basilek, diaja bapasambahan. Rupo paguno untuak mangaji ko kini. Ya kan? Nah, ma nan sasuai rasonyo dikaji, ah, dimasuakan itu ke dalam. Tapi semuanya apa yang kita tuntut di sekolah, itulah semuanya yang membukakan jalan apapun profesi bapak-bapak sekarang. Iyo ndak? Ambo doakan usaho bapak lancar. Amin. Lai sehat deh. Tapi awak nan sehat ko, ah, bisa ndak kalau ajal sampai maningga sudah ko? Bisa. Nah, misalnya sudah kita pengajian silaturahmi ini, ya kan? Kemudian diumumkan oleh ketua DPP, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah saudara kita yang tadi antusias mendengarkan pengajian Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sapulang mandanga pangajian, turun janjang toko ko baliau paniang. Dibawo ka puskesmas, ndak ado angoknyo lai. Nanti mari kita takziah ke rumahnya. Sia nan maningga, sia nan maningga, tu nan basanda di dindiang tu je. Ha. Bisa ndak? Bisa. Ndak ado doh. Ndak ado nan basanda di dindiang tu. Di kurisi basanda tu. Jadi jan cameh lah lai. Ndak ado nan basanda di dindiang. Alhamdulillah. Ayah. Jadi, selama kita masih ada diberikan oleh Allah usia, ya kan, acuan kita dalam segala yang kita maksud untuk berhasil dan sukses harus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena mindset urang awak salamo ko, Pak, lah tapangaruah. Ah, tapangaruahnyo. Orang yang sukses katanya, pertama, IQ-nya tinggi. Ya kan? Itu katanya. Yang kedua, sekolah di sekolah favorit. Nan katigo, ayah kayo mandeh batuah. Ternyata, bapak-bapak, banyak itu tidak ditemukan di lapangan. Otaknya cerdas, IQ-nya tinggi, urang tuonyo kayo, tapi akhlaknyo ndak rancak. Dikiriman pitih dari kampuangnyo kuliah di ITB, kan. Kironyo nyo sekolah tinggi baru menjadi agen narkoba. Ah, ini bapak-bapak. IQ-nya tinggi. Dia pintar ketika sekolah. Ya kan? Jadi teori itu ndak benar. Maka kembalilah kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pandai ndak tulih baco? Tidak. Tapi apa yang membuat beliau berhasil? 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Digenapkan 23 tahun. Sampai Islam menjelajah ke Spanyol, ke Inggris. Apa modal beliau? Siddiq. Jujur. Apak kalau ingin berhasil nan diredai Allah, jadilah pengusaha jujur. Jan mangicuah urang. Jan manzalimi urang. Nanti walaupun kita berhasil, tapi suatu saat akan datang istidraj. Apa itu? Dicabuik nikmat tu dek Allah tibo-tibo. Ya kan? Apabilo nikmat lah dicabuik Allah, samo awak jo kayu rabah. Apak lai mancaliak kayu rabah? Baa kayu rabah tu? Apabilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ya kan? Jadi, kalau ado apak kiko nan tapiliah jadi anggota DPR, jan sombong. Jadi urang kayo jan sombong. Iblis satu kali sombong, terusir dari sorga. Jadi sifat sombong itu dari iblis. Jadi kita berhasil dalam usaha kita masing-masing, Pak, itu rahmat Allah. Maka saya ulang lagi, jangan ada yang tidak menjawab salam. Ya kan? Jadi kalau kita sudah dapat keselamatan, rahmat dan berkah, itu bapak-bapak yang terhormat, ndak ado kito akan pernah stres. Apalagi masuk ke rumah sakit Grogol. Atau masuk rumah sakit Gaduik di Padang. Orang yang masuk ke sana itu, Pak, komunikasinya dengan Allah banyak putus. Iya kan? Jadi tampeknyo mangadu tu ndak ado. Mano maju Japang jo awak? Maju Japang. Masih ada ndak di Jepang tu disediakan tempat bunuh diri? Masih ada, anak saya di sana. Anak uwan ambo di Japang tu. Masih disediakan oleh pemerintah di Jepang itu tempat bunuh diri. Coba kita bayangkan, bapak-bapak yang terhormat, Jepang semaju itu menguasai ekonomi otomotif, kenapa bunuh diri? Karena yang disembahnya matahari, dia ndak berhubungan dengan Allah. Kalau kita orang mukmin, Pak, kalau kita itu berhasil, apa kata kita? "Terima kasih, ya Allah. Saya bersyukur kepada Engkau. Tidak ada kekuatan saya untuk mendapatkan ini kecuali reda Engkau, ya Allah." Ini yang membuat orang bersyukur, maka Allah membalas kesyukurannya itu. "La in syakartum la azidannakum. Wa la in kafartum." Jadi Japang tu kalau nyo berhasil, Pak, itu katonyo dek usaonyo, dek kapandaiannyo, dek santiang utaknyo. Tapi ketika dia gagal, kalau bagi kita orang mukmin, kegagalan itu sukses yang tertunda. Iya kan? Eh, dapek dapak pepatahnyo. Lah salamo ko iduik ndak dapek. Pado payah na bapikia bia den samanarang. Iya kan? Ha. Bagi kita orang mukmin, Pak, jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknya. Kato urang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Diulang baliak. Ah, Japang kalau inyo gagal tu, Pak, ah, iko lai. Maso penjajahan dulu ko. Harakiri. Iya kan? Ah, kalau sekarang, ada tempat untuk bunuh diri. Ndak rancak awak ditakdirkan dek Allah baagamo Islam. Apak mangko lai batahan juo iduik di Jakarta, dek lai baiman. Sabab lah sabalik ambo tanyo, Pak. Iya kan? Di Pasar Tanah Abang tu kini, galeh urang ndak ado urang ka mambali. Nah, banyak na galeh urang bali ndak ado. Iya kan? Ah, tapi karena imannya tinggi, ya kan? Maka bapak-bapak, ibu-ibu ndak jadi masalah. Sakali kini hari malam, besok siang. Kini hari hujan, besok paneh. Kini susah, besok akan bahagia. Hidup ini berpasangan semuanya. Ya kan? Ambo bara sayang ambo ka bini ambo. Dah itu pasangan iduik bini, pi matinyo. Ya kan? Baa kecek awak. Namonyo carai tambilang. Iya kan? Karena yang punya Allah, hanya kita hak pakai. Jadi apapun profesi Bapak, kembali nanti diuji oleh Allah kita, kurang pendapatan kita, itu biasa. Iya kan? Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Itulah cobaan. Ya kan? Jadi yang benar itu membuat orang sukses, sidik, jujur. Ha, lakukanlah kejujuran itu kembali. Tirulah Nabi Muhammad. Yang disebut IQ rancak tadi ndak nomor satu doh, Pak. Nomor dua. Fatanah namanya. Malah itu nomor tiga, Pak. Yang kedua, amanah. Bisa dipercaya. Awak ndak, diambiak galeh ko urang, abih ko lah tajua galeh ko, utang ndak dibayia. Di ma lataknyo amanah? Jadi dokter awak disuruh urang mangecek urang gaeknyo mati covid. Tu kalua pitih. Di ma latak amanah? Ado ndak apak nan terlibat itu? Kalau ado, tobatlah lai. Iya kan? Karena hidup ini akan mati. Hidup di dalam kubur, jangankan di akhirat, di dalam kubur saja lama dari di dunia. Iyo apo ndak? Nabi Muhammad jaraknya dengan kita sekarang sudah berapa? Lebih kurang 1500. Umur beliau berapa? 63 tahun. Sudah berapa dia dalam kubur? 1437 tahun. Coba bayangkan itu. Untung dia kekasih Allah. Kok dokter maliang pitih covid, marasai nyo karate dek malaikat siang malam. Nah, ini bapak-bapak ibu. Atau urang manggaleh nan mangicuah pambali, atau pegawai nan korupsi. Atau nan maadokan penipuan melalui WA, AP. Ya kan? Marasai dek malaikat. Jadi, kalau saya, bapak-bapak, banyak manusia ini yang tidak yakin hidup akhirat. Pak Luhut kini sehat atau sakit? Ah, di ma dirawat? Kekayaannyo di Kalimantan bara? A kok mati gaek ko sia dapek? Balangkang sagalo gueh, awak jangkang urang tingga nan pueh. Ini bapak-bapak. Jadi bagilah orientasi, tetap kita berusaha, tapi jangan lupa mengabdi kepada Allah. Sampai di manalah materi ini? Ya kan? Sampai di kerongkongan. Martabak Mesir, lamaknyo sampai kerongkongan. Kalau dimakan, kan lamak martabak Mesir dari ubi Perancis babuih. Tapi pagi kalua ma nan busuak? Dipakan gak sapariuak ubi Perancis tu, kapelo batang namonyo di kampuang den. Kapelo batang. Atau dimakan martabak Mesir duo. Samo pai ka WC yak pagi manyaksikan. Ma nan busuak cirik dari martabak Mesir tu dari pacaran Perancis. Semakin lamak makanan, semakin busuak kaluanyo pagi. Apo lai makanan tu dibali lo jo pitih haram. Ah, kadang-kadang sabagian awak ko kan singkek se kajinyo, Pak. Masuak nan haram tu sanjo, Ustaz, parak siang kan no kalua baliak. Nan kalua baliak tu ampas no. Gizi no, protein no. Jadi darah dagiang. Awak bergaul jo istri, sperma jo ovum terdiri dari saripati makanan yang haram. Maka berubah sperma menjadi segumpal darah, sebongkah daging, itu terdiri dari yang haram. Kemudian mengalir darah ke kepalanya, dibawa oksigen darah yang haram. Maka otaknya berpikir haram dan kaki tangannya insya Allah akan mengerjakan yang haram. Itu nyo, Pak. Jadi kita harus kembali kepada Nabi Muhammad, apapun pekerjaan kita. Kok jadi ustad sarupo ambo ko, ah, jan ditanyoan. Kan ado lo ustad ko, kalau diundang ambo ke Jakarta, bara honornyo. Ah, iya kan? Ado nyo punyo tim 13 urang. Atau dari Jakarta ko ustadnyo tu, nan diundang Padang. Abih ko nyo manjalanan les pesantren lo. Honornyo lah gadang, sewa petabang sekian. Ado lo nan malelang sorban, katonyo nyo Habib. Cucu Nabi. Sorbannyo lah bapaluah tu ka dibali urang 20 juta. Iya kan? Ini bapak-bapak, ibu. Bamacam-macam karajo manusia ko, Pak, kalau ndak didasari karena Allah. Ambo mangko sampai kamari, lai tahu apak ko? Itu takdir Allah. Di ambo pun ndak tabayang. Kalau masalah ambo jadi ustad sajak tahun 83 lai. Ya kan? Ah, tapi itu dari di Bukittinggi, ke Padang Panjang, ka Payokumbuah, itu tu nyo. Sakali-sakali diundang urang ka Bangko, ka Muaro Bu. Ah, sajak di video urang ko, ah, kecek urang RRI ka ambo, "Ustad, ustad viral, ustad." Ndak ado urang jantan pakai spiral doh, cek ambo. Ya kan? Ndak si viral doh, Ustaz, tapi viral. A nan viral tu sajo, kini ambo baru tahu a nan viral ko. Sabab ambo sakolah ndak sampai, ilimu kurang, sikolah tangguang, mangaji ndak sampai katam. Suliklah ambo ka bacurito, ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Pak, kan ado dibuek urang DRS tu, ah. Pak, jan Apak imbau doktorandes ndak? Ambo tamaik pasantrennyo. Malah sampai kalas anam ndak sato ujian. Ya kan? Tapi baa, dapek ijazah. Karano diundang dek guru ko mangaji ka sekolah tu. Ya kan? Ambo dipindahan karajo dari pabrik ka kantua, Pak. Ambo pindah karajo ka kantua, Pak, paguno ijazah. Dek ambo ndak tamaik kalas anam, agiah se lah ambo ijazah sanawiyah, kali sadarajat jo SMP tu. Ah, mangaji lalu je. Adiak ambo baralek sarito tu, namonyo Murti Sair. Lah lamo, Pak. Iya kan? Mangaji lalu, kecek guru. Sudah ambo mangaji, ya, keceknyo ka guru kapalo. Iya kan? Agiah se lah nyo ijazah sampai kalas anam, cek. Iya kan? Mandanga ambo mangaji tu, guru manangih. Kaji sargek tu kurban, ari Rayo Haji. Ambo dulu di sekolah, kalau latihan muadarah, ambo lari pulang. Maleh ambo bapidato ko, Pak. Ah, lari pulang. Eh, Ristawardi, nama urang Baso maju nampak dang, cek. Wang lari-lari jo pulang, cek. Akhirnya, semangat yang diberikan guru seperti itu, dalam usia 29 tahun, anak saya sudah dua, maka bakat ini timbul kemudian. Masuk ambo kader mubalig. Target ambo kok ndak tibo katib di musajik ambo, ambo bisa manggantian. Tapi ternyata Allah menjadikan saya seperti ini. Ndak tabayang dek ambo umua 70 ko doh, Pak, ambo ka pai-pai jauah-jauah ko. Dan itu disuruh Allah, ditakdirkan Allah setelah ibu ndak ado. Tanggal 2 ambo barangkek dari rumah lah, Pak. Kini lah tanggal bara ari. Kalau ado jo ibu ndak manangihnyo, ko babini. Babini udah den ko di Jakarta, lah bara ari pai ko ndak pulang-pulang. Main? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ah, bagi saya ndak terbayang akan seperti ini. Umua ambo lah 70 tahun. Ni kalau ado ibu-ibu suami lah 70 tahun, matinyo, jan ditangihi jo, lah patuik mati tu mah. Ya kan? Umua Nabi bara tadinyo? 63, ko lah dapek 70. Ya kan? Nah, tu. Nah, ko baliau tuan den ko. Tahun 65 lah tamaik STM. Tahun baranyo lahia tu. Iya kan? Tapi dek ajalnyo alun sampai, iduik jo baru. Bia disumpah ino ndak mau matinyo, karano apo? Iya kan? Karano ajalnyo alun sampai. Ah, kalau ambo batambah kini, Pak. Ah, tu. Ndak ado jamaah ko nan tak mandoaan ambo doh, Pak. Iya kan? Dek nyo arok ambo ka datang ka musajiknyo. Ya Allah, berilah kesehatan Ustaz Ristawardi ini, agar dapat memenuhi undangan kami. Nan datang talambek ko duduak sajolah, jan disalami urang sabalik. Abih ari ininyo. Ya kan? Duduak sajolah, sudah, ya kan? Disalami sadonyo, tak konsentrasi urang mangaji ko rusak. Ya kan? Mambaco salam sajo ndak disuruah lai doh. Kalau awak talambek, Pak, ndak usah mambaco assalamualaikum. Duduak sajo lai. Lai tadanga dek Apak tu? Indak disalami urang sabalik sadonyo. Ah, ustaz tapaso baitu. Ah, beko, beko lah sudah pangajian ko, sudah makan basalam-salam, nak lai. Lai sehat se, Pak? Lai, ambo agiah pantun ciek dih. Anak kambiang dalam jilatang, dimakan buah jalu-jalu. Mangko talambek baliau datang, jalan bakelok bakelalu. Lah tibo di gedung ko, sudah bakelok-kelok lalu. Batanyoan dulu, di ma tingkek anam, urang ndak pernah ka ateh ko. Tapi nan ari satahun ko, Pak, iya kan? Di Thamrin City, co iko jo mah. Di Blok B, Tanah Abang, co iko jo mah. Ndak tabayang dek ambo tu doh, Pak. Ternyata Allah mentakdirkan begitu. Jan disumpah ambo ndak, Pak. Sabab banyak undangan ka dipanuahi lai. Iya kan? Bulan November ko ka Malaysia, tanggal 9. Tanggal 22 ka ateh ka Sidney. Jadi urang Minang ko di ma se nagari nyo uni, Pak. Kok ado lah janjang ka bulan nyo pai jo ka sinan. Ndak ado nagari nan tak nyo uni. Nah. Setelah amanah, baru yang ketiga, fatanah. Saya ingat, Bapak ingat ndak? Buya Kiai Haji Zainuddin MZ. Ingat kan? Kiai sejuta umat. Umur beliau sama dengan saya itu. Tapi ternyata ajalnya duluan sampai. Apa kata beliau yang saya ingat? Kita butuh orang pintar. Tapi kita butuh lagi orang benar. Orang benar tapi pintar, orang pintar tapi... Nan banyak kini urang pintar ko, Pak, benar ndak banyak. Pangicuah se nan banyak. Iya kan? Di ma nyo nan ka kayo sorang se, rakyat nyo aniayo. Tu ndak di Indonesia, ado di lua nagari. Iya kan? Di lua siko. Cik duo-duo jo. Mudah-mudahan jo alumni STM Bukittinggi ndak ado. Sabab ambo gadang ati, tabik tangih ambo tadi nyo bisiak ni kamanakan ko. Musajik kami di STM, Ustaz, itulah 5 miliar. Itu kami ko se mambangun. Ya Allah, samo jo anak SMA 1 mah. Mambangun musajik di muko. Alah, a sifat Nabi nan ka kito tiru lai. Sidik, amanah, fatanah, tabligh. Jan takuik manyampaikan nan bana di muko sia sajo. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadih." Kalau engkau melihat yang mungkar, cegahlah dengan tangan. Itu yang punya power. Ya kan? Apak bisa mambuek undang-undang. Ah, kalau sarupo kami ko, fabilisanih. Ustaz hanya bisa menyampaikan dengan lisan. Kito nan tak pandai mangecek, power ndak ado, baa? Fabiqalbih, tulak yang mungkar tu dengan hati, jangan dibenarkan. Wa huwa adhaful iman, itu selemah-lemah iman. Nah, kemudian, sifat Nabi itu le, Pak, mangko beliau berhasil. Beliau itu pemurah. Saya bacakan Al-Quran, surat Al-Baqarah ayat 245 ya. Mudah-mudahan kita mendengar ayat ini pemurah semuanya lagi. Ndak ado nan sambilik kariang lai. Bagaimana bunyi ayat Al-Baqarah 245? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan. Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalanku. Dulu kami belajar kawaid namanya di sekolah agama itu, undang-undang bahasa Arab. Qarada akar katanya. Fi'il mudhari'nya yuqridu. Dalam ayat ini, "Man dzalladzi yuqridu." Coba Bapak bayangkan, nan punyo arato ko sia sabananyo? Allah. Tapi kalau awak, apak mambuek musajik kini tu, di STM, itu Allah maminjam ka apak. Kalau Allah nan maminjam, nyo bayia baliak ndak? Bayia. Nan panggali tu mambayia utang urang. Nasi lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayiakan. Terjadilah kredit macet. Allah tidak. Saya yang terkesan di sana, Allah itu sayangnya kepada kita. Lah jaleh dari beliau rasaki ko dapek, kito agiahan untuak jalan beliau sabagian. Allah mangecekan maminjam ka awak, supayo awak yakin Allah tu pasti bayarannyo bara? Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Dengan balasan yang tidak berhingga. Kalau sejuta, bisa ndak dibuat nolnya? Bisa kan? Semiliar? Bisa. Setriliun? Kalau tidak berhingga, bara nolnya? Ndak ada. Itu berupa materi itu yang dikembalikan Allah, Pak. Bukan pahala saja. Kalau pahalo lah iyo mah. Jadi kalau kita pemurah, uang yang kita keluarkan itu diganti oleh Allah berbentuk uang kembali dari pintu yang tidak terduga. Percaya ndak, Pak? Baiko basi doncek untuak musajik. Ha, itu aniang. Masjid di ST, nan sakolah sinan anak cucu apa? Anak. Iya kan? Dia di sana itu salat asar berjamaah, salat zuhur berjamaah. Ya Allah, sudah mandoanyo, kakak-kakak kami nan gaek nan di STM dulu. Ya Allah, masukkan beliau ke dalam surga. Beliaulah yang membangun masjid ini, ya Allah. Ndak arok, Pak, masuak sarugo. Di Jakarta ko nah awak mati jo, Pak. Ado ndak? Di kampuang, mati jo. Kayo, mati jo. Bansaik, guru, presiden. Nah, labiah-labiah kalau badan agak kuruih tu capek nah sakik-sakik. Aduh, bapak-bapak ni. Ya kan? Aduh. Ah, peringatan Allah lah, sudah tadi, balasannya tidak... Apa kata Allah sesudah itu? "Wallahu yaqbidu wa yabsut." Allah yang menakdirkan engkau punya harta dan Allah yang akan memiskinkan kamu kembali. Kalau kamu tahan hartamu itu, sebentar bagi Allah memiskinkan kamu. Sesudah itu apa lagi? "Wa ilaihi turja'un." Jo badan-badan engkau ka mampatangguangjawabkan nanti di sisi Allah. Itu wa ilaihi turja'un tu. Surat Al-Baqarah, surat nomor 2, ayat 245. Awak dek manusia biaso, Pak. Ingin jo awak tahu, bara pahalonyo kalau kami kaluaan untuak manyudahan musajik kami di STM tu. Bara pahalonyo, tu bitu. Bapak-bapak yang terhormat, pahala itu karena dia itu gaib, ndak bisa. Tapi dalam hadis Nabi, siapa yang membangun rumah ibadah sebesar sangkak buruang. Kan itu kan ndak mungkin tu doh. Sagadang sangkak buruang rumah ibadah, baa lo ka masuak ka dalam untuak salat. Tapi sebesar itu dia bangun rumah ibadah dan bisa manusia ini jadi tuyul semua, masuk ke dalam sangkak tu, maka akan saya bangunkan baginya rumah terbaik di sorga. Ambo kapatang, bapak-bapak, wakatu asar, itu ambo mancaliak rumah paliang rancak nan pernah ambo masuak. Iya kan? Di Tangerang sana. Ya kan? Urangnyo urang Banuhampu Sungai Pua. Nyo Banuhampu Sungai Pua ko dahulu mah, Pak, jo apo gai? Ciek kacamatannyo, kini lah duo. Kecamatan Sungai Pua, Kecamatan Banuhampu. Lai dapek dapak pantunnyo? Lai. Cubolah nyo maangguak-angguak sajo lah ko yo dapek. Urang sariak, rang Sungai Pua, batagak batu palano, abih lapiak sukuang lah tajua, urang rumah mausia pulo. Kama ka dibawo badan ko lai. Ya kan? Sadiah. Ah, mudah-mudahan ndak tajadi dek awak itu. Awak urang Agam, Pak. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek kito marawikkan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Baa adaik awak di Minang? Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kalau urang ndak mamahami itu, nyo tuka. Ah, tukarannyo. Adaik basiarak, kito baulah. Nah, itu nan tajadi. Ya. Mancaliak se kamari, Pak, jan maota-ota jo. Padia se lah ambo mangecek sorang dulu. Beko maota baramah tamah, Pak. Kalau balimpik galombang, mati siaran. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, baiko ado baiko maso bapoto, jan bapoto dangan kaji den ko, ah. Ya kan? Bapoto baiko ado wakatunyo. Ini bapak-bapak. Ya kan? Kalau indak, ambo baranti se lah. Ka mangaji dulu ko poto-poto. Ha, tapi kalau minum, minumlah. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia, minum, basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Itu se pitaruah ambo nyo. Ambo, Pak, dek urang Minang, urang Bukittinggi tu, mancaliak jam se urang sadang ambo ngaji ko, ambo assalamualaikum lai. Ya kan? Ya. Ayolah, mada bana. Nah, ini bapak-bapak. Iyo, iyo. Ndak salah tu. Iyo, ambo nan lupo. Ambo nan lupo. Iya kan? Anak STM mah, mada ambo nan lupo. Oh, iko. Kalau iko tu yo parah tu, Pak. Dangalah si Bolot. Dangalah si Bolot. Iya kan? Iyo. Iya, iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat. Jadi kalau ndak amuah awak mangaluan arato awak untuak jalan Allah, arato tu ka babaliak ka Allah sadonyo baliak, jo angok-angok awak. Iyo apo ndak? Ayo. Kini bacurito ambo mangenai balasan Allah. Kito caliak dari surah Al-Baqarah dulu ciek lai. Apa bunyi ayatnya? "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah, kamatsali habbah, samo jo urang mananam satu bijo. Ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Setiap tangkai 100 biji. 7 kali 100? Kalau ado apak nan pagawai bank atau direktur bank, ado ndak bungo bank 700%? Ndak ada, Pak. Tunjukkan banknya di mana? Ndak ada. Tapi Allah membalasi sadakah kita untuk jalan Allah paliang ketek 700%. Ya. Mungkin apak dek tagarak untuk maundang ambo ko, tantu rato-rato lah mancaliak ambo di YouTube. Tagarak nak maundang. Mungkin apak lah mandanga kaji ambo di YouTube, ado namonyo anak mudo kulik itam di Amerika, namonyo Howard Klee. Alah kan? Ha, ambo ulang baliak tu ndak, Pak? Ko untuak mandorong supayo musajik STM ko capek sudah. Kecek baliau tadi lah 91%. 9% lai nyo. Kalau amuah mangaluan hari kini dapek mah. Tapi kok indak tabao kini, kok lupo, eh. Iya kan? Bisa dicatat se namo. Iya kan? Ambo mailian aia se konyo, Pak. Kalau tagok tampuak manggih tu, bara nan ka masaknyo ndak ka jatuah doh. Ambo arokan awak masak buah durian sadonyo. Baitu masak, kalau manggih ndak, Pak? Bara nan ka masak manggih ndak muah jatuah doh. Kalau ndak dipanjek jo dijuluak. Bab itu, partamonyo mandokan buah. Caliaklah dek Apak manggih bara nan ka labek buahnyo, dicaliak dari bawah ndak nampak doh. Tatutuik di daunnyo. Kok ado nan jatuah manggih tu, Pak, lah dicempong tupai. Nah, jadi awak jan masak buah manggih. Harus masak buah durian. Jadi, Howard Klee ko malang nasibnyo mulainyo, Pak. Bamalangnyo, induak jo ayahnyo maningga jarak 10 minik sajo. Ya kan? A kato induaknyo, Howard Klee, "Iyo, Ayah, Ibu. Kalau kami meninggal, warisan ndak ada untukmu, Nak. Cuma sedikit uang untuk membeli makanan selama setahun. Sudah itu engkau harus bekerja, Nak. Jangan minta-minta. Orang yang tidak cacat tubuhnya, kalau minta-minta, akan hadir di akhirat nanti dengan muka tidak punya daging." Caliak dek Apak urang manggali kubua, basuo kapalo lamo, bantuaknyo. Oh, koko gadang tu. Rahang ko lah laweh. Bantuak itu urang pamintak di akhirat nanti dibangkikan dari kubua. Urang mintak-mintak ko ndak urang miskin sajo, Pak. Mintak proyek, mintak pangkaik, mintak dipiliah. Ini bapak-bapak. Iya kan? Tu. Banyak. Jadi, lah habih persiapan makanan untuak satahun, nan paruik ko litak taruih. Di nagari di Bukittinggi kan litak, yo, Pak. Ambo dek lah 40 tahun, 50, hampir 50 tahun di Padang, kalau di Padang, litak tu lapa. Ha. Ado anak ambo nan nomor tigo, nyo di Cakung tingga. Itu kutiko ketek-ketek dibawo ka kampuang, nyo suruah dek inyiaknyo makan. "Fadli, makan lai." "Ih, indak lapa doh," ceh. Yo. Ah, kecek etek ambo ko. "Di, baa anak ang tu, Di? Den suruah makan ni kecek no, no ndak lapa. Den ndak ado manuduah no lapa doh." Tek, di Padang lapa tu litak so manjoak. Kalau di Padang litak tu lenyeh, panek, harus lalok, sukuang diagiah. Atau banta. Tapi kalau urang Padang mangecek lapa, itu paruik no litak. Oh, mantun. Ah, jadi bahaso daerah ko paralu jo kito kuasoi, Pak. Labiah-labiah, Pak, kalau mangecek jo urang Pariaman, Pak, ndak paham Apak bahaso tu, Apak salah tanggap. Jo, bilo jo pulang Jakarta jo, 4 ari yang lalu, cek. Sia gai pulang jo, adiak padusi awak, ipa awak, besan awak, awak sorang yang lakinyo, cek. Ampek padusi pulang jo Ajo, Ajo sorang se lakinyo tu, itu je, Pak. Nyo ndak itu doh, aden sorang se nan laki-lakinyo, cek. Tapi bahaso Piaman co itu, awak sorang lakinyo, cek. Ado ndak urang Piaman? Jadi, bahaso daerah ko kito pahami. Kalau ado di Apak di Pasa Rumpuik tadanga urang mangecek, "Lajak tadi yang den tunggu, yang ndak tibo-tibo tu. Kateh lah tantak den, ka bawah lah taunjak." Tu urang Muaro Paneh mah. Kok indak urang Aceh, kok indak urang Bali, kok indak urang India. Kuta kucahe, cek. Kaum muslimin, bapak ibu, saudara-saudaraku, adikku, kamanakanku, tamatan STM Negeri 1 Tarok Bukittinggi. Lai dapek di ibu pantun Tarok tu? Lai. Sutan Saidi di Kampuang Tarok, baparak kalimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Nyo pantunnyo sindiran tu ah, sia nan tahu arati sabananyo. Urang kanai ati ka lawan jenisnyo, itu pantunnyo tu. Ndak bajaleh-jaleh nah doh. Ambo ameh lancuangnyo. Tapo ingin ambo manompang jo intan pudi ameh nan elok. Niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Ndak sakadar main-main doh. Untuak bini ambo. Beda jo pantun Sunda, Pak. Pantun Sunda, pisang panggang dipanggang-panggang supaya harum dikasih kunyit, anak orang dipandang-pandang mau dilamar tak berduit. Sadang takantuik se awak punyo sindiran, Pak. Kantuik tu ka ma painyo kio? Ka lapiak nan kanai iduang. Ha. Kantuik se bahaso sindiran di Minang. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, makanya orang Minang disuruh banyak berguru, bukan di sekolah saja, bukan di pustaka saja, bukan membaca saja, tapi mambaco alam takambang. Kalau kito salahi parentah Allah, Pak, ndak sasuai jo nafsu awak, Allah nan salah atau awak? Nah, karano parentah Allah tu jo nafsu awak samo kupiah jo kapalo ko. Ma nan dulu, kupiah jo kapalo? Dulu kapalo. Kalau kupiah sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah ka dituka? Jadi, orang yang cerdas itu topi yang dia tukar, bukan kepala nan ditarah. Jadi, nafsu kita harus tunduk kepada Allah. Nah, kito taruihan carito tadi. Dek paruiknyo litak, nan ka dimakan ndak ado lai, nampak dinyo kadai makanan. Ya kan? Urang ndak ado di kadai tu. Nyo ketuk pintu, "Assalamualaikum." Kalualah anak padusi, kiro-kiro umua 8 tahun, 2 tahun di bawah inyo. "A kaba, Bang?" kecek anak padusi tu. Sabananyo nyo ka mintak makanan, pitih ndak, pi takana pasan amaknyo baliak, ndak buliah mintak-mintak. Ya kan? Ah, badutonyo. "Diak, ndak ado doh, uda salah ketuk, abang salah ketuk tadi, Mak." Untuang anak gadih tu arif. "Bang, awak caliak lutuik abang maretek, muko abang pucek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik arif tu nan paralu. Ambo ulang baliak, ambo kalau mancaliak-caliak jam urang sadang ambo ngaji ko, ambo assalamualaikum sajo. Tando lah panjang nah kaji tu mah. Iya kan? Iya, jan dicaliak jam dak? Ha. Saketek lah nyo. Jadi, a kato anak tu, "Salamo abang alun dapek karajo, ka siko se lah makan." Nan nyo agiah tu a, Pak? Roti baka, kini namonyo di urang sandwich. Ayo. Tu jo susu kambiang angek. Dek urang ko manggaleh, nyo tanyo, padahal pitih ndak ado ko doh, bara balinyo ko, Diak? Ndak mambali abang doh. Kamari se lah makan, salamo abang alun karajo lai. Lai agak 10 ari nyo sinan. Dapek dinyo mandeh angkek nan kayo, nan pamurah, nan elok. Nyo lambuik sakolah barokoli ko. Utaknyo utak minyak, Pak. Baitu diangekan jalang. Ado utak awak ko, utak talua, 8 tahun di STM. Ni bapak-bapak ibu. Ya kan? Atau utak talua ado baku. Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, ya kan? Akhirnya 16 tahun kemudian, dia jadi dokter spesialis penyakit dalam. Dan beberapa tahun kemudian dipercaya jadi direktur utama rumah sakit kanker. Tapi anak gadih nan manolongnyo tadi, untuak samantaro lo malang lo nasibnyo. Itulah iduik ko, Pak. Kadang-kadang mujua, kadang-kadang malang. Tapi nan hebatnyo urang Minang, mujua sapanjang ari, malang sakarijok mato. Itu harus kito yakini tu, ndak ka malang taruih awak tu. Sakarijok mato malang tu nyo. Mujua sapanjang. Ambo tanyo apak-apak nan hadir kini ko, ah. Ma nan lamo apak sehat jo sakik? Ah, lamo sehat. Jadi sakik sakali-kali jan mangaluah. Sakik tu pangurangi doso. Kalau ndak ado apak sakik-sakik, tando ndak ka dikurangi dek Allah doso tu. Cubolah. Ya kan? Ini, sakik tu kan taraso nikmat sehat. Kalau awak sakik, taraso nikmat sehat. Kalau ndak sakik-sakik, awak apa? Ndak taraso nikmat sehat. Nasi ko bisuak beko bagi di latak sajo lu. Ya kan? Ini. Saketek lai carito awaknyo sudah tu makan lai. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, sakik kanker payudara lah anak gadih tadi. Lah stadium 4. Baru dirujuk ke rumah sakit tu. Nampaklah surat rujukannya oleh direktur utama rumah sakit ini. Ternyata memorinya sangat tajam, ya Allah. Ternyata yang sakit ini anak gadis kecil dulu yang pemurah 16 tahun yang lalu, yang saya diberi makan dengan roti bakar dan susu kambing. Ya Allah, penyakitnya berat ini, ya Allah. Tapi saya yakin, likulli da'in dawaun. Ah, inilah dokter kalau taat, Pak. Setiap penyakit ada obatnya. Illal maut, kecuali mati. Ya kan? Ya Allah, saya akan rawat anak ini dengan ilmu yang Engkau berikan kepada saya. Tapi yang menyembuhkan Engkau, ya Allah. Apakah dia minta surat jaminan? Ndak, nyo rawat sajo, Pak. Kini banyak dokter, Pak, minta surek jaminan. Kalau lari pasien ko, beko sia bayia? Ya kan? Jan mangecek je, malatak nasi tu, latakan sajo. Ya kan? Jaleh ambo bacaramah, awak mangecek lo. Ya kan? Ha. Ya kan? Ha. Ndak lagi makan, ndak nanti banyak tempat makan. Ya kan? Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Jadi ambo sajak tadi mangecek lai, sadang ambo mangecek, jan mangecek. Ya kan? Ya kan? Itu. Ha. Jadi kalau lah ka tangah nasi ko, awak lah buyar. Iyo apa ndak? Ha. Iya kan? Kalau ambo ndak wajar mangecek model itu, jan apak undang jo ambo nan katibo, ndak bagai ambo. Iya kan? Banyak urang maundang ambo nan lain, di ambo nan tak takamehan. Iya kan? Nah, ambo jaleh-jaleh sajo, Pak. Sabab umua ambo lah 71, ndak ka manyambah-nyambah ambo ka apak doh. Iya. Kalau ustad muda, ambo ndak baa doh. Ko urang lah gaek, arago lah urang gaek, kato. Bapak Ibu yang terhormat, yang saya muliakan. Ya kan? Akhirnyo 5 bulan anak tu sehat. Tapi ka mambayia manangihnyo. Karano ndak tangguang mahanyo doh. Maha, nyo manangih tu tadanga suaro di balakang, "Adinda, jangan menangis. Engkau tidak bayar lagi, karena 16 tahun yang lalu engkau telah bayar dengan membantu anak yatim." Ndak jadi mambayianyo doh, Pak. Acu itu pahalo sidakah, pahalo impak. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Ndak. Anak gadih tu lah sehat, ndak tangguang rancaknyo. Indak ado anak STM ko nan sarancak itu doh. Iya kan? Akhirnyo kanai ati lah Edward Kelly tadi kapado pasiennyo. Nyo lamar, dek nyo urang Amerika, nyo lamar jo baso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka baso Minang. Ah, katonyo. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak ko indak adiak baleh, alamaik ambo rindu sorang. Yo kanai atinyo tu kan? Ah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu, lai buliah? Lai, Ibu? Bangih ibu ka ambo? Nan paliang bataratik jak tadi yo ibu-ibu ko yo. Anak STM ko yo ndak banyak nan tak samanggah. Ya kan? Ini. Bu, lai buliah ambo batanyo? Ibu sudah sakik kareh. Lah siek. Barubek 5 bulan. Indak mambayia. Kini lamar no lo ibu ka jadi bini no di dokter tu, ibu tulak? Ndak apak ambo tanyo doh ibu. Ibu tulak? Indak ditarimo. Itu kalau ditulak mamuntah cindua durian, Pak. Nyo baleh lo pantun Edward Kelly ko. Lai dapek dah, Pak? Di ambo ndak lah donyo baso Inggris. Ambo pindahan se ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Akhirnya mereka menikah. Ya kan? Inilah pahala yang diberikan oleh Allah kepada orang yang pemurah. Bapak, Ibu, ambo mohon, ya kan, dari bisikan nan disampaikan dek ketua tadi, mudah-mudahan kito jadi urang pemurah sana. Kalau sudah musajik tu, Pak, antah pabilo ka abih tu. Iya kan? Salat jo anak cucu awak sinan, guru, pegawai, tata usaha, bara pahalonyo dapek dek Apak. Lai tadanga dek Apak tu? Ah, lai. Abih ko, iya kan? Kaluaan pitih untuak itu dih. Jan maangguak-angguak sajo jadi. Insya Allah lah nan tapek jawabnyo. Sapanjang ambo mangecek tadi, samo jo mamanjek kayu. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Tapi kok jadi ambo nan mangecek ko, batang lah tatitih, dahan lah tajambo, kok salah awai ambo, ka apak-apak, ibu-ibu sadonyo ambo mintak maaf. Lai diagiah maaf tu, ah? Lai. Salah ka Allah ambo mintak ampun. Karano urang lah azan, iya kan? Ado lo pangajian ciek lai jo urang balingka. Itu babaliak lo kain baliak. Iya kan? Mangko ambo, bapak-bapak, indak makan basamo samo jo apak doh. Bakirok ambo lu dih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.